Hello, mipite ho, avelin kahin lim kit uvin, tuni kho hi Sunday ahi toh kilhonin, Sunday ni le hin na katong ji pouvin, hiti jeh chun tua hin unboxing khat nabol u hitin, chuchu ipi ham itile, inlanga kapa le ka upa in me agom ho them in thot u ahin, ipi pi hi vang chu kahe poi, atam thimin, kg hi, kg 10 avalin kanaupan athot na chun. Kg 10 aval atiuvin, hiche chu ipi pi ham ti ho chu nave khom u hite. Amasapen in a box ana veu hitin. Ahung kichuna bora chu iti ham ana veu te. Hiche ahi. Alen e, alen, alen e. Hiche ahin. Hiche khu ahin tun unboxing chu ana bol u hitin. Me ho hi chilanga icho ahile, inlang me ho hi mantam ji mong mong in. Kamai jong chu gungen gungen. Tukal a nat gol in eiphah le ka o gei a soh lou hapta khat lang hi bu jong ne thei louva ka um ahin. Ka khon ho jong khu ka tha jong bon a kimu, ka tha jong kikai leng lung jing. Kamai jong ka gungen, ka gungen, ka gonna kikah a ka weight jong alhomna kikah a kum cheh kit. Tun, ana ve tau hitin, ipi pi ham chu hong tau hite. Garlic ahin, changnam, changnam. Chi in langa pana ipi dan in thot u ham tile, thinglhanga ahin, chilanga kimu ho hi anam hat behseh lou. Hijeh a chu in langa khu kila u ahin, chi bora khat, bora khat. Jat hi changnam. Aneo pa ahin, chi hi pho be ding ngai, pho be ngai ding ahin. Pho be ahile kum thum te a kikoi thei ahin. Chi hi keiho a vang ahipoi, kachoh u ahin. Hijat na hi 500 man. 500 man ahin, kiman a ahin. Neo vang chu neo thei a. Chu hi ahi. Neo chu neo jep jep. Aban ban na veu te. Anphui gom hi alungdong. Anphui gom hi alungdong i um mai thei u ahin. Itia chu hi i tha hon ahile. A fresh pa toh kon kibehseh lou ahin, hiti jeh a hi anpui gom hi katam kihil lou ahin, aphat ahi pehpeh na hi. Asuhgop dan hi ahile, tui a khu blending. Tui a khu chomcha khat hitia khu ga di ding, a color khu ahung kikhel la hile, ladoh pai a pho pai ding ahin, chuti le a alna ho jong khu pai lou ahin. Tui a khu ga, tuisa a khu ga di lut mai mai ding ahin. Achuti lou va hile, ikhat na jong khu kipho thei in. Ahivang a tuisa khu i ga di ahi, ahile. Angem ho hi neokhat apha jep dan in kahe in. Direct ngai pho jep sanga khu. Che in. Anoi langa hi. Anoi langa jong hi thil um ahin. Ipi le anphu hi ga ladoh masang e. Anphui chu plastic chom in kaheng doh tan. Abana hi. Ahung kichunna ho hi ilungdong mai thei u ahin, ka kou khu front line ahin, thil hi plastic ho tabang jong hi hoi pouva kimu talou ajeh chu dukan ho umlou ahi phat na khu. Hiti jeh a hi a um um a hin chun man ahin, ka pa teni hi. Chu hi. Thing ham, bal ham khat hi kium. Thing. Thing ahin. Thing ho hi langa jong kimu ahin, anthot jouse hi langa kimu lou aumpoi, kasei banga chu anphui ho jong chu langa hi fresh a jong kimu ahin. Ahivanga chu aman tam, aban le thing ho hi, thing chu langa kimu ho hi peh jet jet ahin, anam hat behseh lou in langa ho hi atuiyin anam hatna. Aban le kikoi sot thei hin langa ho hi kikoi sot thei poi. Chu hi. Kana avanga chu kana avinge. Thingthu ila kilom e. Thingthu, thingthu go. Thingthu go vang hi kane kha poi, min asem ji vang chu kahe in, tuchung hi a first time hi thing kei a jong, itobang a um nem vang chu kahe poi, kasei bangin anphui vang hi a fresh a toh akikhe behseh poi, agom hi atuina. Sorry, sorry. Thingthu neo khat kane a jong. Nam kan je. Khalat jing. Kan vetsah got le. Ahon ha dan chu. Aban le, sijou. Sijou jong khu agom a toh ahinga khu kikhe kasei in kei kama vang. Agom a jong khu ihon teng le atui thotho in. Sijou, chilep kiti ho khu agom a jong atui mo dih poi. Adu ho noi langa kitang lha gam ta chu. Che hin thingthu gop. Kapa tenin gama galo hon ahin, jou langa kajou khu. Gama gam pha. Bana che hi. Kana bing da le anam ga kina jong le khe ji ding kana bing ja. Kada, kalo. lo pe dan chu. Chi. Sogri asan pa khu. Cha a ki om ji pa khu. Sogri gop ahi in chi hi, chi hi thingpi gop. Chi hi thing. Tua kan vet so. Wow. Wow, wow, wow. Chi la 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 ka tang ka tin chi hi. Lou thul, lou thul jung. Amin i, keiman lou thul pe ka ti jiuvin a do jong kini, a che a jung. Bal ho toh kihon. Chi pa hi in, lou thul jung ahi in, chi chu hin a do da ta ka tin. Chi hi. Ya. Sinai hi ne. Si ka hi sa le. Chi hi thing thing ga. Ipi, amin ipi ti ti ko du ham ke. Chu a gop ahi te in a gop. Chu nam, a nam a ha ja hi chi nam vang neo neo ka sai. Plastic vom hi toh, ama vom toh, a kimu thei thei. Chi kipho be hen lang, a hung got theng theng le, a pui pi tai. Kisubong le, a grinder a kipai le, a powder a khu ne thei din. Ei vang a chu hi, i subong kit na hi la nam hi hat kit lou ahi in powder a khu i sem a hi le. Nam dei bang soi ji kit lou. A chaina ding a. Sohlu, sohlu go. Gam sohlu a ko. Sohlu go. Chini toh kihala ka ko go. Tuya. Bu ka ne nai lou hin, ka ha ne lou hin. Ne apan na ka ngah se ji lou. Ei chu ahi in. Thing thu chu a zai na mai. A ka ja. Jan hi in thon hi in chilanga kichole vang sang ija man ham khat hin te de de a an phu hi. An phu a kom ho a kijo vang hi. Ka mu kha pu in. Chilanga hin. Ei vang a gom a jong hi. I kisip thei u ahi in. A tui mo pu in. I nung ting le ti da vohsa ho toh changpai ho le. Tui a tui a. Hichan chu hitan tin tunia video kahin vetsah nom u chu. In langa pana ipi in thot nom am ti ho chu ahi in. Kasei bangin ahin thot jouse u hi chilanga akimu lou a um poi. Che sohlu ho vang hi tia hi akipho gom ho hi. Akipho gom ho hi kamu kha poi. Kijoh jong chu kijoh mai thei ahi in chilai a hi. Adang ho sese vang hi abona kimu ahi in. Ei vang a chu kasei bangin chilanga hi chu ahile lom neocha cha a jong khu. 50 a kipan jing ahi in chilanga thil ho hi in lang thil ahi ahile 50 a kipan jing ahi in. Aban le thil gop dang atui agop ma jong atui ihet uva ahile comment a jong hin seipeh thei u hin kakisem. Kakisem thei u. Kakisem sah be nom in agop hi. Chilanga hi me chona a hi sum tam lut ji pen ahi in. Agom ho hi um ahile, akichan in sum a save in. Eihon jong ikisem thei u hin, kasei bangin an phui, aban le sijou, chilep kiti ho khu, agom a jong atui mo behseh poi. Agom a jong atui thotho vin. A fresh a toh chun ba, iti kibang chet ding ham na, ahivanga chu atuina chu akiha kikhet poi, agom a jong atui thotho vin, ikisep nom uva ahile ikisep thei u ahin. Tuni video kahin sem na hichan chu hitan tin, aban lang teng le kimuto kit taute.